لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan namu' agama Islam, yari na isab kitaniyu ha waktu parjanjian sin kitaniyu, amuin supaya makapagsawsaw kitaniyu sin ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha pagpatumtum piyatumtum ha antara' sin kitaniyu, amuin mahinang natu' lutuanan dahun pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari niya, yari in guru natu' kalasahan, amuin tapus in waktu ini, insya Allah Ta'ala, amuin tumukbal kātu'niyu sin pangadjian, amuin kiyasasakap-sakapan niya ha waktu yaun ini. Mahuli niya, bihaun waktu, hitukbal ku na kaniyu in guru natu' kalasahan, amun dumihil kātu' pangadjian ha waktu ini, wayruun na dugaing dayn sin President sin Markaz Ad-Diya, wayruun na dugaing dayn kay Sheikh Abdul Wahid Ikram, فليتفضل سيادته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga kataw-taymanghuran ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magsarang-sukul kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ha katan ni'mat iyanughara' niya kātu'. Karna' in kitaniyu ini bunnal tuud naraak niya papagsukurun ha unu-unu ni'mat kiyanughara' niya. Duun na ka nakatatampal atawa kan nakatatapuk. Dayn ha manga ni'mat salaggu'-laggu' sin Mahasuchi Allah yari natu' piyangudjabaan. Amu in yari kitaniyu ha dum yan dihilan sin Allahu Ta'ala kusug iban kaya. Ha supaya makapag-unay-unay na isab kitaniyu di ha programa sin kitaniyu ha Islam Channel, Nidaul Islam, ha ilmu'. Musu' na isab kitaniyu ilmu', dayn ha manga ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha tiyap-tiyap dum biya' ini biya' na sin kabiyaksahan sin kamu. Mapaawn natu' in pag-imun-imun atawa kan pagpun-pun, pagpangadji'. Ha sakahaba' dum Ahad, awn pagpangadji' sin kitaniyu, iban sin aku, di ha programa sin kitaniyu Nidaul Islam. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha dum ini, kalu-kalu tawpikan kitaniyu sin Allahu Ta'ala, makakawa' na isab kitaniyu hambuuk dayn ha manga mawdu'. Amu in mawdu' kalu-kalu raman, mahinang natu' palita' ha kabuhi' sin kitaniyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga kataw-taymanghuran, kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In mawdu' natu' bihaun, amu in panglaggu' sin agama Islam ha kababaihan. Panglaggu' sin agama Islam ha kababaihan. In agama natu' Islam, manga ummat muslimin, kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maklum kātu'niyu katan daran natu' pagkarungugan ha kaguruhan sin kitaniyu. Ha manga ulama magdada'wa, ha manga ulama maghuhutba. In Islam amuna ini in kahinapusan agama napaturun sin Mahasuchi Allah. Damikkiyan amura isab ini in agamahan kiyaridaan sin Mahasuchi Allah, papag-agamahan ha katan mahadjana'. Duun na ka bangsa jin iban bangsa manusiya'. In katan karasulan, kanabihan, timagna' dayn kan apu' natu' Adam. Sampay kahinapusan Nabi Muhammadun alayhi salatu wassalam, in katan panawag-tawag nila, atawa kan in agama piyasampay nila, in diyara nila amuna in agama Islam. In agama ini, amuna ini in ni'mat salaggu'-laggu' mahasil sin tiyap-tiyap manusiya' di ha dunya. In agama Islam, amuna ini in ni'mat salaggu'-laggu' sarta' sataas-taas mahasil sin tiyap-tiyap manusiya' di ha agama Islam. Bang in manusiya' nakasud pa agama Islam, tartantu napusu' niya na in salaggu'-laggu' ni'mat. Pasalan, in manusiya' piyakari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa dunya ha supaya timinggil tumaytay di ha agama Islam. Papagtuhanun, papagtag-ipunun pa Mahasuchi Allah. In pagtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala di' majatu subay lumabay timinggil dayn di ha agama natu' Islam. إن الدين عند الله الإسلام. Ha parman sin Mahasuchi Allah. Bunnal tuud in agama didtu ha hadarat sin Mahasuchi Allah, amuna in agama Islam. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. In agama Islam, amuna ini in agama kiyaridaan sin Mahasuchi Allah. Papag-agamahan kātu'niyu katan, ipun sin Mahasuchi Allah. Pagka in agama ini, agama kahinapusan bihaun, wayruun agama taymaun sin Allah amura in agama Islam. In katan kanabihan nanawag-tawag piyara sin Allahu Ta'ala pa tiyap-tiyap kawman, in piyasampay nila, diyara nila amuna in risala sin Islam. Subay in agama Islam, amu in papag-agamahan sin Allahu Ta'ala, duun haun tumarrang tumampal in kaadilan iban kasannyangan iban kasambuhan karna' amura ini in agama napaturun sin Mahasuchi Allah. Na bunnal, hisiyu-siyu in mari pa agama Islam, mapusu' niya in kasannyangan, in kaadilan, in kahanungan, sibu' da hiusug iban hibabai. Labi luba in hibabai, bang siya miyari pa agama Islam, tabakan niya biyadiin in panglaggu' kaniya, in pangmartabbat dihil kaniya, darajat niya di agama Islam. Karna' bang kita rumunggung ha kahalan sin manga kababaihan ha wayruun pa dimatung in agama Islam, atawa kan bang ta hi-compare in dagbus sin kababaihan ha dugaing agama, atawa kan ha dugaing kawman, atawa kan ha dugaing hula', ha dugaing culture, malayu' tuud in parbiddaan iban sin babai di ha lambung sin Islam. Dungug kaw sin manga kahalan sin kababaihan ha jaman sin nakauna, marayaw sampay pa bihaun ha kaibanan manga agama. Bang kita dumungdung mamassa ha kaibanan agama, biya' na sin ha jaman atawa kan kawman sin manga sila Rum. In ha kawman sin Rum, atawa kan agama sin, atawa kan tau ha Rum. In manga Rum, in pangatud nila ha kababaihan nila. Dungdung kaw, ya kaw babai bariman, ha supaya kaingatan mu biyadiin in laggu' darajat dihil kaymu sin Allah, ha waktu kaw nag-agama sin agama Islam. Nasabbut sin manga sila ulama sin kitaniyu. Bukun ini amu in piyut-piyut hadja dayn ha rugu-rugu ampa siyulat. Sumagawa' kiyawa' ini dayn ha amu in kanyuknyukan, kasabunnalan sin culture, atawa kan pangaddatan, atawa kan kahalan sin manga tau yan. Bang kaw mamassa ha kahalan sin Rome, landu' makaulung-ulung in kababaihan ha pangatud sin manga tau yan. Rome, amun daran pag-ibuhan sin kamatauran dayn katu'. Sampay yaun haun in ngiyanan nila Vatican. Yaun in ngan sin kaparian duun haun mangadji', sumagawa' biyadiin in pangatud nila ha kababaihan sin sila. Nasabbut sin manga ulama, in kamatauran hak sin kababaihan ha pangatud sin Rome wayruun. Wayruun hak kapatut. Kuwan in babai ha pangatud sin Rome way kapatut hangsul agun. Mayta'? Pasalan, laung niya, فقبل الزواج تكون ملكا لرب الأسرة. Ha wayruun pa in babai nakapaghula' duun pa ha lawm family sin ina' ama'. Duun pa ha lawm ama'. Duun pa ha lawm family, wayruun hak kapatut sin anak babai. Mayta'? In pagmilik ama'. Magam sa bang in ama' in pagmilik marayaw sumagawa'. Dungug kaw. له الحق في قتلها. In ama' sin babai, amu in timindug nagmilik ha babai, ha way pa siya nakabana, awn kapatut sin ama' sampay patayun niya in anak niya. Uy, manjari niya bunuun, manjari niya patayun. Amu ini in pangatud sin manga tau Rome. وبيعها. Atawa kan jari ha ama', atawa kan jari ha ama' hiragang. Duun na kapatayun, duun na kahiragang jari ha ama'. Damikkiyan, bang mapuas na makaguwa' dayn ha lawm family sin ama' bihaun, awn nausug nagkhitba. Awn nausug miyaya' ha babai ini. Makabana na. Makaguwa' na dayn ha family sin ama'. In asal-asal in ama' ha pangatud sin sila awn kapatut ha anak, misan niya patayun atawa kan hiragang, wayruun maghidjul kaniya. Kapatut sin ama'. Bang siya makabana, unu in pangatud sin manga tau Rome, laung niya, وبعد الزواج يحل زوجها مكان والدها في جميع حقوقه. Bang siya makabana, in babai, sumubli in bana niya ha katan kapatut sin ama'. Ha pangatud ta marayaw. Bang mabiya' sin di katu' masannyang. Sabab in ama' liyalasan anak, tiyatarbiya in anak, tiyaayura in anak. Di' kaibarat in lasa sin maas pa anak. Sumagawa' bukun bihadtu. Huun in katan kapatut sin ama' nakawa' na sin bana. Unu in manga kapatut? Jari ha ama', manjari niya patayun, manjari niya patayun in anak niya atawa kan hiragang. In yadtu, jari ra isab yadtu ha bana, ha waktu in babai makabana, jari niya patayun in asawa niya atawa kan hiragang niya. Amu in pangatud nila. Amu in dagbus sin agama nila. Amu in dagbus sin culture sin sila ha agama Islam. Awn biya' ini, karurugan natu', da biya' diin in panglaggu' sin agama Islam, ha waktu dimatung in Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, pa Makkah nanawag-tawag mari pa agama Islam. Yadtu in Rome. Bang ha waktu nawapat in bana, wayruun tuwan kapatut, wayruun kapatut sin asawa kumawa' hak waris dayn ha bana. Karna' in siya wayruun kapatut, wayruun hurriya. Biya' da siya sapantun cellphone duun ha lawm sin bana. Manjari ha bana rapuan. Manjari ha bana hiragang. Manjari ha bana di' pag-addatan. Bang mawapat in bana, way kapatut niya kumawa' sin alta' karna' bukun siya pangatud. Bukun, wayruun kapatut duun ha bana ha waktu siya miyatay. Sampay hambuuk dayn ha manga pamung sin sila, laung niya in asawa dimatung hadja pa bana bilang limbang. Bilang limbang. Wayruun hak kapatut duun ha bana nila. Yadtu ha pangatud sin Rum. In manga kissa kaibanan atawa kan pangaddatan sin sila, atawa kan culture sin sila tungud sin kababaihan, mas labi pa malaggu' dayn sin nasabbut ta. Bang kita mari pa dugaing kawman, biya' na sin Yunan, biya' na sin Yunan, hati niya, unu ta ini, Greek, maray. Hula' Greek, ha, ba tuwan? Greek. Hula' sin Greek. Amu manga naghula' duun, unu ta ini, naghula', manga Greece naghula'. In manga tau yan, wayruun da agad piyagbiddaan in pangatud nila ha kababaihan nila iban sin manga tau Rum. Karna' laung niya, ينظر إليها كما ينظر إلى الرقيق، ويرون أن عقلها لا يعتد به. In tau Greek, amun manga Greece, Yunan, in pangatud nila ha kababaihan nila, biya' da amu in ipun. Ipun. Wayruun hak kapatut duun ha lawm sin sayyid niya. Subhanallah. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Alhamdulillah, hidayatan kitaniyu sin Allah Ta'ala ha agama Islam. Hidayatan kitaniyu sin agama Islam. Agama nanghaun ha manusiya' dayn ha kalungguan mawn pa kaadilan, dayn ha katigidluman mawn pa kasawahan. Ubus laung niya, ha bihadtu in dagbus sin pangatud nila in babai raqiq. In maana sin raqiq, ipun. Ipun. Ubus laung niya ha pangatud nila, in akkal sin babai, لا يعتد به. Hati niya di' mu manjari taymaun, di' bilangun. Di' manjari bilangun in akkal sin babai, in way akkal. Way pangannal, ha pangatud nila in babai, way pangannal. Laung niya hangkan na laung sin hambuuk dayn ha manga alim sin tau Yunan, pagtawagun Aristo. إن الطبيعية لم تزود المرأة بأي استعداد عقلي يعتد به. Hati niya bimaana bunnal tuud laung niya in nature, wayruun kiyarihilan in babai amu in isti'dad, tagama ha pangannal. Amun pangannal manjari mu bilangun. Bimaana ha pangatud sin sila in babai way pangannal. Tuwan? Hati niya ha pangatud nila, in sabubu-bubu manusiya' babai. Ha dugaing biya' sin Furs, Persian. Ha manga Persian isab, bihadtu da isab, مسلوبة الحقوق in babai. Wayruun tuud kapatut tindugan sin babai ha pangatud sin Persian. Ha Persia, way. Karna' mayta', bang in babai makabana ha usug, unu in pangatud, كانت من ممتلكات الزوج. Bang makabana in babai, makasud pa lawm pagmilik sin bana. Ha pangatud sin manga sila Persian, ha Persia, in pangatud nila ha babai, bang makabana in babai, lamud dayn ha manga mumtalakat, Dayn ha manga amu in panyap hadja pangalta' sin babai, pangalta' sin bana. Biya' da manga cellphone, biya' da manga cassette, biya' da manga TV, sapi'. Amun katan sin pangalta' kiyapagmilikan sin bana, biya' da hadtu in pangatud niya ha asawa niya. Di' na manjari niya riraran. Manjari niya lingaun, karna' kaniya mumtalakat. Mayta' laung niya, وله أن يقتلها أو يتفضل عليها بالحياة. لا إله إلا الله. Pagka in yaun dayn ha manga mumtalakat, hati niya panyap amu in alta' sin usug, babai bana, alta' sin bana in babai in asawa niya. Siya na laung niya mag-atas pikil. Duun na ka, jari kaniya patayun niya, bunuun niya. Atawa kan dihilan niya chance, buyuun niya, duun ha lawman niya. Sabab, saytan ini. Alta' niya. Yan ha pangatud sin Yunan. وله أن يقتلها, jari kaniya bunuun niya. أو يتفضل عليها بالحياة. Atawa kan dihilan niya chance, dihilan niya kalabbihan, amun mabuhi' di ha dunya. Insya Allah, bang siya mabaya'. Sa' bang niya yadtu piyatay, hanganin niya in asawa niya, way magmahi kaniya. Way kapatut sin babai magmahi kaniya. Pag'ubus, ويرون أنها نجسة. Pangatud sin manga tau Persian, in babai najis. Najis. وأنها تنجس كل ما مسته يدها. Karna' in siya yaun najis, ha pangatud sin Persian, in katan kaulinan sin babai, kabutangan yadtu najis. Najis. Laung niya في حال حيضها ونفاسها. Bang isab laung niya ha waktu in siya awn haid, diyaratungan sin dugu' bulan atawa kan ha waktu nifas, bang in siya puas nag-anak. Di' manjari umulin ha unu-unu parakala', karna' laung niya najis. Unu in hinangun nila, pagka pangatud nila najis, فيضعونها في خيمة صغيرة بعيدة عن بيوتهم. Pagka in babai, ha pangatud sin Persian, in siya najis, ha waktu in siya awn haid, ha waktu in siya awn nifas, hinangan niya tent, hinangan nila tent, siwi'-siwi', malayu' dayn ha bay. Isa-isa didtu maghula'. Subhanallah. Laung niya, sarta' pamutangan khadim, didtu siya ha bay, di' siya manjari magguwa', karna' bang siya gumuwa', makaulin siya sin kapanyapan kalamuran najis, awn khadim, awn magsiserve madtu kaniya. Sumagawa', in khadim, amun magsiserve madtu ha babai, biyutang nila ha tent siwi'-siwi', laung niya, وعلى الخادم إذا أرسل ليعطيها طعامها أن يلف مقدم وجهه ويديه خشية أن يتنجس. Mismu tuwan amun tau maghatud madtu pagkaun manga khadim. Subay niya tabunan in bayhu' niya pa unahan sin usug. Atawa kan hisiyu-siyu in maghatud madtu pagkaun. Iban sin lima niya, karna' mabuha' siya malangin kabutangan sin najis sin babai. Subhanallah. Rome, Yunan, Greek, Persia, wayruun hak kapatut sin babai ha pangatud nila. Bang kaw mari umatud kimita' ha culture sin manga tau India. Subra isab in manga tau ini. Yari nakasubra. Biya' na hadtu ha pangatud sin kaibanan, in sila كانوا ينكرون إنسانية المرأة. In manga India, ha sila, piyagmunkir nila in pagkamanusiya' sin babai. Ha India, ha pangatud nila, bukun in babai manusiya'. Dayn ha sabab yan, pagka in siya bukun manusiya', ini dayn kaniya katan in hak ha parakala' kabayaan niya. Wayruun pagbaya' sin babai. تكون ملكا لأبيهم ثم لزوجها. Bihadtu da isab. Mahinang milik sin ama' atawa kan mabaya' niya pag-ubus sin ama' niya. Bang siya makabana', pagka siya yaun bukun siya manusiya' ha pangatud sin manga tau India, in katan kabayaan niya mabaya' niya angutun, wayruun hak kapatut niya. Bang siya yaun pa ha lawm sin ama' niya, ama' niya in mag-amulahi katan, bang siya nakabana, madtu na isab pa bana niya, wajib ha babai bang siya makabana, in pagsumadja niya ha bana niya, laung niya, ويجب عليها أن تعامله كما تعامل إلهها. Wajib ha babai bang siya makabana in pagmuamala niya, in pagsumadja niya, in pagdā niya ha mabana niya, biya' sin pagsumadja, pagmartabat ha Tuhan niya. La ilaha illallah. Hati niya mahinang biya' Tuhan in bana niya. Biya' laung niya saparati Tuhan. Mahinang biya' Tuhan niya. Dayn ha sabab yan, laung niya, لأن الزوج عندهم ممثل الإله. Karna' laung niya in bana ha pangatud sin manga tau India, biya' sin sapantun amu yaun in ganti' sin Tuhan. Na, bang miyatay in Tuhan, ha pangatud sin India, bang miyatay in bana, amun bilang Tuhan, إذا مات زوجها أحرقوها مع جثته. Bang miyatay in bana, misan dan bata' pa, ha lawm lasig pa in asawa, karna' ha pangatud sin culture sin manga tau India, in babai ini Tuhan niya mismu, in bana niya. Bang mapatay in bana, hilamud siya da puhun iban sin bangkay sin bana niya. Amu in dagbus sin Islam, amu in dagbus sin babai ha way pa in Islam. Amu in dagbus sin babai bukun ha lawm sin landung sin Islam. Damikkiyan ha manga tau Chinese. Bihan da isab. Wayruun da isab hak kapatut. Wayruun manjari hukumun. Misan pa nakarusa in hisiyu-siyu babai. Way manjari hukumun kaniya. Sahingga subay bana niya. Bang in yan in bana laung niya nakarusa kamu ha babai yan, tindugan sin sara'. Sa' misan dan naanyaya in babai, in ha culture sin Chinese. Misan dan naanyaya in babai. Ha tatkala wayruun usug timindug biya' na sin bana niya, mugtu' in langa-langa niya laung sin Tausug, wayruun timindug kaniya. Sa' wayruun kapatut, way hak. Wayruun hak. وهي محتقرة ومهانة. Lunggu'. Lunggu' tuud ha pangatud sin Chinese in kababaihan nila. لا حقوق لها ولا يحق لها المطالبة بشيء. Damikkiyan wayruun hak kapatut niya mangayu' ha unu-unu pakaradjaan. Sampay in pagtawagun nila in babai nila, ha puas makabana, بل يسمون المرأة بعد الزواج, in pagtawag nila, fo. Ha bichara nila, fo. Ngānan nila in babai nila, puas makabana, fo. Ay bima'na, khudu', lunggu'. Ngānan, mismu in pagtawag nila, lunggu'. Kita' mu? Yan in pangatud nila sin manga kamatauran culture di ha dunya. Sa' ha waktu man tuwan, dumatung in agama Islam. Timindug in Muhammadun sallallahu alayhi wasallam nagda'wa ha Makkah. Biyadiin in pagmartabat biyutang sin agama Islam kaniyu, O kamu manga kababaihan Muslimah. Dumatung in Muhammadun sallallahu alayhi wasallam nagda'wa duun ha kawman niya mismu, Makkah. Ha hula' Arab katan. Yaun da isab duun haun in pangaddatan culture lunggu' in babai. Karna' daran natu', pagkarungugan in kissa, pagkissa katu' sin manga sila ulama sin kita. Biyadiin in dagbus ha pangatud sin Arab ha wayruun pa in Islam. Sampay in hangkatau dayn kanila bang mag-anak in asawa nila babai, di' nila hikaatud pa hangpakamanusiya' sin kasipug nila. Karna' pangatud nila, ha i'tiqad nila, ha culture nila, in babai nila, kabiyasan yadtu kanila. Kabiyasan yadtu kanila bang awn anak nila babai. Dayn ha sabab yan sila na in mag-atas pikil, duun na kabuhiun nila ha lawm lunggu', atawa kan hilurung nila buhi'-buhian in anak nila babai, sampay matay didtu ha lawm sin lupa'. وإذا بشر أحدهم بالأنثى اسود وجهه وهو كظيم. Sampay limpal sin Mahasuchi Allah ha lawm sin Qur'an. Sampay limpal sin Allahu Ta'ala ha lawm sin Qur'an. In dagbus sin manga tau Arab ha wayruun pa in Islam, liyulunggu' in kababaihan nila, anak nila. Sampay Umar ibn Khattab, hambuuk khalifa sin Islam, ha wayruun pa nakasud pa agama Islam, awn dayn ha manga anak niya, mismu siya nakalubung buhi'-buhian. Sampay awn hambuuk sahabat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, nakasud pa agama Islam. 10 dayn ha manga anak niya babai liyulung niya buhi', ha wayruun pa dimatung in agama Islam. بأي ذنب قتلت؟ بأي ذنب قتلت؟ Unu in dusa sin manga kababaihan yadtu biyunu'? وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Biyadiin na ba ha adlaw akhirat, bang ha waktu masubu in Allahu Ta'ala ha manga kababaihan buhi', kaanakan buhi' sin manga tau Arab liyubung. Unu in dusa, mayta' sila yadtu biyunu'? Way hak kapatut ha pag-asawa. Ha manga sila tau Arab lunggu' in kaasawahan nila. Wayruun baya', wayruun sara' timindug bang mag-asawa in bana, 10, 20, 30, way kaya culture nila. Hangkan sampay awn dayn ha manga sahabat nakasud pa agama Islam. Arab nakasud pa agama Islam, nahinang dayn ha manga sahabat, awn asawa nila 10. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam kanila, "Pi' kaw dayn kanila, buhitan in kaibanan bini upat." Subhanallah. Sampay awn hadith sin Aisha radiyallahu anha. Amun dagbus sin kahalan tuwan sin pag-asawa sin manga tau Arab ha kababaihan nila. Alhamdulillah, magsukul kaw ya kaw babai Muslima, yari kaw ha lambung sin Islam. Bang kaw asawahun. Limpal sin sara', di' kaw manjari kawinun bang way maham. Di' kaw manjari pabalahun bang wayruun mahar. Sampay niyun limpal sin Allah ha lawm sin Qur'an, وآتوهن قنطارا. Qintar, bulawan pirak. Hiparihil sin sara' pa manga kababaihan bang in sila pabanahun. Dihilan sin bana. Hangkan mari ha agama Islam wayruun tiyutat tahdid ha tungud sin mahar. Pagpataas magpababa' wayruun tiyutat sin sara'. Sumagawa' biyulian in mabarakat babai bang siya tiyuti mahar. Na manga sila tau Arab. Nasabbut sin Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Di' ku pakalupahan. Kaya in waktu tiyu'-tiyu'. Awn hadith, kiyariwayat sin Imam Bukhari rahimahullah. Nasabbut sin Aisha radhiyallahu anha. Laung sin Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha قالت: كان النكاح في الجاهلية على أربعة أنحاء. In hipatta' katu' manga ummatul muslimin, ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in dagbus sin pagbana, pagpaasawa ha jaman sin jahiliya, ha wayruun pa in Islam. Jadi in dagbus, biyayta' sin Ummul Mu'minin, biya' na sin hadith kiyariwayat sin Imam Bukhari radhiyallahu anhu, rahimahullah. Laung sin Aisha, in kiyaawnan laung niya sin pagpiyaun ha jaman sin jahiliya, ha wayruun pa in Islam, upat kaparak, upat kahalan, upat dagbus. فنكاح منها, awn dayn ha manga pagbana laung niya, نكاح الناس اليوم يخطب الرجل إلى الرجل وليته أو بنته فيصدقها ثم ينكحها. Hambuuk dagbus laung niya sin pagbana ha jaman sin jahiliya, pagpaasawa sin kausugan ha kaanakan nila sarta' pagpabana sin kababaihan ha kaanakan nila. Biya' na laung niya muna-muna, biya' na laung niya sin pagpiyaun sin manusiya' ha adlaw yan. Laung sin Aisha. Biya' diin, amu na laung niya madtu in usug, pa hambuuk usug, hati niya pa ama', magkhitba, magpangasawa, mamayta'. Magkhitba ha anak niya babai, biya' sin siya mabaya', atawa kan ama' sin usug mabaya'. Ama' sin usug mamayta', ama' sin babai, biya' sin anak ku mabaya' ha anak mu. Khitba, magpangasawa. Biya' sin kahalan, kita' natu' bihaun. Sarta' laung niya, bang nag-amu, nadihilan ungsud, ungsuran, ثم ينكحها, ampa niya pabanahun. In yan, in wali, piyabana ku na kaymu, in anak ku, mahal piyagsulutan sin kita. Diin-diin na, unu taymaun mu? Bang in yan na in bana, in usug, amun nagpangasawa anak, tayma' ku ha karna' sin Allahu Ta'ala. Atawa kan mismu in yan hadja qabiltu, tayma' ku. Atawa kan tiyayma' ku na, in yadtu, ay nang ngadtu asawa. Yadtu laung sin Aisha, in panagnaan dagbus pag-asawa, ha jaman sin jahiliya. In hikaruwa, manga ummat muslimin. ونكاح آخر. In hikaruwa dagbus pag-asawa, ha jaman sin jahiliya. يجتمع الرهط ما دون العشرة. فيدخلون على المرأة كلهم يصيبها. In dagbus in hikaruwa sin pag-asawa ha jaman sin jahiliya, magpun laung niya in manga tau rahat, in rahat dayn ha 1 pa 10 atawa pa 9. Dayn ha 1 pa 9, rahatun laung niya. Magpun laung niya in manga tau dayn ha 1 pa 9, sarta' laung niya sumud madtu pa babai. فيصيبها. Sarta' masuuk nila sin siyan yadtu in babai. La ilaha illallah. Bukun hati hambuuk usug in umasawa. Siyam usug, dayn ha 2 pa 9. Sumud madtu pa babai. Pag'ubus, ha waktu man nasuuk sin siyam in babai, فإذا حملت ووضعت ومر عليها ليالي بعد أن تضع حملها أرسلت إليهم فلم يستطع رجل منهم أن يمتنع حتى يجتمعوا عندها تقول لهم قد عرفتم الذي كان من أمركم وقد ولدت فهو ابنك يا فلان، تسمي من أحبت باسمه، فيلحق به ولدها، لا يستطيع أن يمتنع به الرجل. Ini hikaruwa dagbus sin pagtiyaun zaman sin jahiliya. Lumu' dakula' sambat sin miyapa tuwan ay duun. Siyam tau sumud madtu pa babai. Katan sila yadtu makakawa' sin karaga sin babai. Makasuuk ha babai. Pag'ubus sampay laung na maburus na in babai. Sampay makaanak in babai. Pagbuas pila irum nag-anak in babai, hipara na sin babai in anak niya, piyag-anak niya, madtu pa manga siyam tau amun nakasuuk kaniya. Pagda madtu, sampay mapuun na sila duun. In manga tau yadtu, duun ha babai. Iyanun na sila sin babai. Laung na bunnal tuud kiyaingatan in hinang niyu katan. Hati niya katan, kamu bukun kamu awam. Nakakawa' kamu sin karaga ku. Bihaun naburus aku. Subhanallah. نسأل الله العافية. Pag'ubus, mi' na in babai, hambuuk dayn ha manga siyam. Amun kakilahan niya, yari yaun, natipun kaniya. Hitulak na madtu laung na, هذا ابنك. Ini laung na anak mu. Ini laung na anak mu ya kuwan. Ngānan niya pa in ngān, bang in ngān laung hinda. Siyu-siyu na ngānan, anak mu yan laung na ya Karu, bang sapantun in ngān hi Karu. Pag'ubus, nabilal na yadtu anak sin tau yaun ha waktu rihil na kaniya sin babai naburus. Bukun in nakaburus hat siya, siyam. رهط, dayn ha 2 pa 9. Duun man, wayruun makagaus hangkatau magang. Damikkiyan in usug kiyangānan niya tuud siya manjari magpagang atawa kan magdinay. So, ini yadtu taymaun. In katan hangkakawman kakilahan, in bata' ini laung na anak hi kuwan yaun. Subhanallah. Gandang busin babai. Di' na agama Islam makawa' ta ra. Biya' diin in pagmartabat dihil ha babai. Mayta' kaw diyaak naghijab? Di' pa kita' in lingkat mu, mayta'? Kajawaban ta in susungun. In hikaruwa, nakalatun aku magtuy pa hikatu. In hikaruwa, dagbus laung niya sin pagtiyaun ha jaman sin jahiliya. In usug laung niya in bana. Mamung siya laung niya ha babai, ha asawa niya. كان الرجل يقول لامرأته. Hati niya bang in babai, amu in ha waktu haid, ini yan in bana, نسأل الله السلامة. Ha asawa niya, إذا طهرت، إذا طهرت من طمسها، أرسلي إلى فلان فاستبضعي منه، ويعتزلها زوجها ولا يمسها أبدا حتى يتبين حملها من ذلك الرجل الذي تستبضع منه. Bang maghaid in babai, iyanun sin usug in asawa niya, bang kaw laung niya masuchi dayn ha haid mu yan. Bang kaw laung niya masuchi dayn ha haid mu yan, kadtu kaw laung niya kan kuwan, daakun sin bana. Kadtu kaw laung niya kan kuwan, usug. Sarta' laung niya, kawa' kaw dayn kaniya. Unu maksud? Pagpasuuk kaw kaniya. Mismu usug, bana in dumaak ha asawa, kadtu kaw pa usug kuwan. Pagpakawa' kaw kaniya. نسأل الله السلامة. ويعتزلها زوجها. Tinggalan tuud sin bana, di' suukun, di' dahun magkaun, di' unhun. Sahingga يتبين حملها من ذلك الرجل, sahingga tumampal in pagburus sin asawa sin tau ini dayn ha usug amun diyaakan sin bana pakadtuun. Sampay mamurus in babai didtu ha usug dugaing daakan sin bana. Bang ha waktu tumampal na in pagburus, ubus na nasuchi. Sin ubus nasuchi in babai dayn ha paghaid, di' manjari suukun sin bana subay masuuk, hikadtu na pa usug dugaing sampay maburus. Bang laung niya tumampal na in pagburus sin babai. فإذا تبين حملها أصابها زوجها إذا أحب. Bang timampal na in pagburus sin babai dayn ha usug dugaing, na suukun na siya laung niya sin bana niya. Bang in bana isab mabaya' pa. Bang mabaya' pa. Mayta' laung niya, وإنما يفعل ذلك رغبة في نجابة الولد. Hinangun yadtu laung niya sin usug, pakadtuun biya' sin sapantun binatang. Biya' sin sapantun binatang awn ipatan ku sapi'. Katumtuman ku didtu kami ha Rimba. Bang awn ipatan ku sapi', bang awn hambuuk kawman sapi' malaggu' kiyakilahan mudan, dahun madtu in sapi' umara kipapaban, madtu pa usug yadtu supaya kumawa' tubu'. Biya' da hadtu in dagbus. Hinangun yadtu sin kabanahan sin waktu jahiliya, رغبة في نجابة الرجل, kumawa' sila tubu' dayn ha manga tau. Tau mulia, tau dakula', tau balkanan ha jaman nakauna. Ini dagbus sin waktu jahiliya. Pag-ubus laung niya, فكان هذا النكاح نكاح الاستبضاع. Amu laung pagtawagun nikah istibda'. Didtu hikatu. Dagbus in pagnikah. Awn pa hikaupat, siyabbut sin Aisha radiyallahu anha. Ini in makabulintuk bahi mu sambat sin tau Rimba. ونكاح رابع يجتمع الناس الكثير فيدخلون على المرأة لا تمتنع ممن جاءها. Magbulaw na in usug mataud, in tau mataud. Sampay sumud madtu pa babai yaun. Wayruun kapatut sin babai mamagang hisiyu-siyu in usug mabaya' sumud madtu pa babai niya, kumawa' sin karahan niya, atawa kan sin pagkababai niya. نسأل الله السلامة. Wayruun kapatut sin babai mamagang hisiyu-siyu usug, manusiya' unu-unu sumud madtu pa babai niya. Laung niya, وهن البغايا. Amuna in manga tau laung niya nagdaragang sin ginhawa-baran, manga puta pagtawagun nila. Sa' dagbus yadtu pagtiyaug kanila, pangatud nila. Sampay in hinangun supaya kakilahan in babai ini, awn babai biya' ini dagbus. Laung niya, كن ينصبن على أبوابهن رايات تكون علما. Bang in bāy sin babai ini, biya' ini, in babai ini, biya' ini kahalan, biyubutangan ha bāy niya panji. Patindugan panji, ha supaya laung niya pangilahan in babai yaun bahiya. La ilaha illallah. فمن أرادهن دخل عليهن. Hisiyu-siyu in mabaya' ha manga kababaihan yaun, sumud na hadja madtu kumawa' sin pagkababai nila, way mamaggang, di' manjari mamaggang mismu baran niya. وإذا حملت إحداهن. Bang maburus in hambuuk dayn ha manga babai yaun, amun biyubutang duun ha bay, biyubutangan panji. ووضعت حملها, sarta' nag-anak na in babai yaun amun naburus, جمعوا لها. Tipunun na in manusiya' katan, amun kausugan ha kawman. ودعوا لهم بالثقافة, ثقافة. Tipunun na in usug katan. Awn na naburus, piyag-anak na. Sarta' tawagun in manga ahlul qafa. In manga ahlul qafa, amun manga tau maingat magkita' sin unu ta ini. Amun manga panaw sin usug, kaingatan nila, ambiya' manga unu ta ini Tausug ini, pa tuwan. Amun ha hula' Arab, maingat sila falsafa ba? Pilasat. Manga tau magpipilasat. Sabab in Arab maingat sila. In ingat sin Arab, nasabbut sin manga magsusulat kitab, in limpa' sin babai, kaingatan sin Arab, babai burus silang bukun. Maingat sila pilasat. Tawagun nila in manga magpipilasat kanila. Yaun na natipun in kausugan katan, amun nakasud pa bay, biyubutangan panji. Ha waktu man, na, hisiyu-siyu tuwan ini katudlu' sin tau ini? Babai. Oo. Hay katudlu' dayn ha manga usug. Laung na ikaw, nahinang in anak sin babai ini ha tau yaun. Di' siya manjari mamaggang. Subhanallah. Gatus usug nakasud pa bay ini, amun bariya, puta. Biyubutangan panji pangilahan. Dumatung in hambuuk, in dayn ha manga tau maingat magpipilasat, laung niya ini, suku' mu anak mu na yan. Hangkan bukun ha, siya in nakadawkan, magmaap da kuman, madtu pa babai. Mataud na naman. Ha? Baghi bigaan. Oh, baghi, in manga baghi bigaan kunu' laung niya pa tuwan. Baghi bigaan. Naam. Laung niya, لا يمتنع من ذلك. In usug hikatudlu' sin manga siya yadtu, sin manga ahlul kafa, di' siya manjari mamaggang. Atawa di' siya manjari magdinay. Subay na sadja magtaat. Yadtu culture sin manga tau nakauna. Laung niya, فلما بعث محمد صلى الله عليه وسلم بالحق هدم نكاح الجاهلية كله إلا نكاح اليوم. Ha waktu man kiyapara in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, piyugda, liyugu in katan nikah, pagtiyaun sin manga tau jahiliya. Amun bihadtu dagbus, amura in kiyapin, amun hambuuk panagnaan yadtu, amun in timampal katu' bihaun pagnikah sin kita. Jamaah muslimin, kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita' niyu biya' diin in dagbus. Biya' diin in dagbus sin kababaihan ha jaman sin jahiliya. Ha jaman sin manga tau nakauna. Wayruun hak kapatut nila. Sumagawa' pagdatung sin Islam, iyangkat in martabat sin babai. Iyangkat in martabat sin babai miyulliya. Sampay wayruun masabbut ayat ha lawm sin Qur'an. Sahingga awn duun babai biyutang. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. In mu'min usug iban mu'min babai, nagtutulung-tabang ha antara' sin sila. Dayn ha pakaniya-pakaniya. Nagkakasi-lasa. Hambuuk dayn ha manga Ummul Mu'minin dimatung pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Imiyan ha Rasulullah. Laung niya, "Ya Rasulullah, kamatauran laung ha lawm sin Qur'an, in nasasabbut na hadja laung na kausugan, mayta' in kami di' magkasabbut?" Nagpaturun da magtuy in Allahu Ta'ala ayat yan ha Suratul Imran. Subhanallah, liyaggu' sin Allahu Ta'ala in martabat sin kababaihan. Sampay bukun pa hat, biyutangan kita surah, limpal ha lawm sin Qur'an, miyanan ha ngan sin kamu kababaihan. Suratun Nisa. Surah babai. Biyutangan kamu hak. Wayruun manjari mamuhingai kaniyu. Sibu' da tau dugaing mismu bana niyu. Mismu ama' niyu. In babai. Bang siya budjang, ampa awn usug madtu magdawi kaniya, pabanahun siya, mabaya' umasawa kaniya, ha kawl sin kamatauran ulama, bang in babai bikir, sarta' wayruun pa hati niya bikir, di' manjari luusun sin ama'. Way kapatut sin ama' manglangpas, manglunggu' sin kapatut sin anak niya babai. Anak, pabanahun ta kaw, inun anak sultan. Di', bang di' mabaya' in babai, di' manjari. Di' ta kapatut. Hangkan ha jaman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, awn hambuuk babai, budjang na kabana, piyabana sin ama' ha usug. Di' niya kabayaan. Nagpiyaun in babai. Pag-ubus niya nagpiyaun, iban sin bana niya, di' na tayma' sin pangatayan. Karna' in pagpiyaun ini bukun ini amun kahalan sili'-sili'. Buang buhay sambat sin bahasa sin kabataan, buang hituk mu. Di' matayma' sin babai ini. Nag-report madtu pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, "Ya Rasulullah, biya' sin ama' ku piyabana aku ha usug, di' ku kabayaan." Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam kaniya, "Biya' diin? Mabaya' kaw magbutas iban sin usug? Tindugan ta kaw." Kita' mu? Laung sin Nabi, laung sin babai ini, "Di' na," laung niya, "ya Rasulullah. Pagka kiyalanduan na nakatiyaun na in usug kāku', nakabana na aku, di' na ya Rasulullah, sa' mabaya' ku hadja," laung niya, "hipaingat sin wayruun kapatut sin kaamaan manglugus sila ha kababaihan. Pabanahun ha usug di' nila kabayaan." In Rome, in Greek, sampay manjari nila bunuun, bang makabana in kababaihan nila, alta' sin kabanahan. In usug di'. Kita' mu bang in babai nagdusa. Ini bang parakala' pagtiyaun in pagbichara, manga jamaa muslimin. Bang in babai nagdusa duun ha bana, bang in siya nashiza. Unu in baitan sin sara'? Unu, biya' sin kahalan kikita' ta TV, bang magkalu in duwa magtiyaun, bang awn di' nakasaraan sin bana ha asawa, bang hindu' ibu' ya bunda in kawaun ta. Natarrang in ayat ha lawm sin Qur'an. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. Bang awn babai way na nagtaat ha kabanahan sin sila, awn nakita' mu, dugaing na in sipat sin asawa mu. Mataud alamat sin nushuz. Bang in usug kita' niya na in babai, bukun na marayaw in pagdahaman na. Di' na siya ayuputun. Lanlanun na in bana. Nangirug na jamana. Di' na in babai yan nashiza. Maasiyat na bana. Unu in daakan sin sara'. فعظوهن. Oh, patumtumi niyu sila laung sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Ta'ala laung sin Qur'an. Patumtumi niyu sila. Nasihatan, patumtuman sin bana. Bukun black ayun magtuy suntukun atawa kan magtimba'. Biya' sin kabiyaksahan sin bihaun. Magtakal. Tuma' pistol. Di', laung sin sara'. Laung sin Allah, parman sin Allah, ha lawm sin Qur'an. فعظوهن, patumtuman niyu. Bang ha waktu napatumtum in babai, wayruun pa siya rimayaw, واهجروهن في المضاجع. Hajar. Ayaw niyu sila raha magtug, in kaasawahan niyu. Di' niyu rahun magbichara. Di' mu siya madaun magtuy ha kukulangan, pagkukulangan niya. Magbutas kulangan. Awn pa kaul sin kaibanan ulama, manjari laung na duun kaw ha kid niya, di' kaw mibing ha kulangan niya, sumagawa', taykud mu in piyaharap mu madtu. Naharam bang di' matupuk in jantung niya bang duun kaw ha kid niya, di' kaw misan mamichara. Bang laung na di' pa magmumpaat in yadtu, واضربوهن. Jari niyu sila lubakun. Darb. Sa' bukun paglubak amu in matupuk in maruwa ipun niya pagsuntuk mu kaniya. Di' yadtu jaun sin sara'. Atawa kan suntukun mu ha manga makamumula. Lubakun ta'dib. In paglubak kaniya, lubak, bukun masakit. Ta'dib. Dihilan siya pangadjian, pangaddatan, itu maksud. Ini dagbus ha pagtiyaun. Dagbus ha pagbana. Biya' diin in pagmartabat dihil, in martabat dihil sin Islam, ha kamu manga kababaihan. Nabiluwa' natu' hadtu. Awn kapatut niyu magdi. Ha? Awn kapatut niyu magdagang. Bang awn alta' niyu, di' na kamu kalagihan mamaid pa kansiyu-kansiyu manusiya'. Alta' niyu. Bang awn bihun niyu, alta' niyu. Bang awn sandaan niyu, jari kaniyu. Amu in agama ini yadtu jarihun. Damikkiyan, labi luba' didtu hadtu liyaggu' kamu sin Allah, diyaak kamu papatamunan kaniyu in awrat niyu. Karna' in kamu yan, diyaak kamu sapantun kumala' ha pangatud sin agama natu' Islam. Musa kumala' kamu ha pangatud sin Islam. Hangkan na diyaak patabunan in awrat niyu, wajib ha babai magtabun sin awrat. O, di' nag-ikhtilaf in manga ulama, ha pagtabun sin bayhu' iban sin lim. Ala kulli hal. Sa' in buhuk mu, in liug mu, in baran mu, in bukton mu, in siki mu, in katan ini wajib mu tabunan. Hangkan in paghijab wajib di ha agama Islam. Sa' bukun in ma'na diyaak kaw, ya kaw babai, lingkatan bariman, naghijab, nagtabun sin ginhawa-baran mu, karna' ini kaw malummi', ha supaya kaw tabunan kaw karna' ini kaw malummi'. Bukun. Diyaak kaw naghijab, diyaak kaw nagtabun sin awrat mu, in ini pagmartabat kaymu. Panglaggu' kaymu. Bukun ka in cellphone. Bukun ka in alta' mu, bang mahal na, misan mata di' mu hipaatud ha manusiya', tuyuan mu na lawan hipagtabun, hipagtabun. Kita' mu cellphone, ah, hinda mas diyaragan casing mu na ba? Diyaragan housing sambat sin kamu? Pusut cellphone, bang kaw makabili cellphone, iPhone 4, 5, i5, unu-unu na cellphone, Galaxy, tuyu' na kaw mami, tabunan mu. Karna' sin pag-ayad mu, pagmartabat mu, bihadtu da isab in agama Islam. Karna' in kamaruan sin kamu malaggu' ha pangatud sin Allah. Malaggu' ha pangatud sin Islam, tindugan sin Islam. Salaggu'-laggu' bunu'. Najatu di ha agama Islam, ha antara' sin Muslimin iban sin Yahud. Sabab sin hambuuk babai liyummian in kamaruan niya sin Yahudi. Ha hula' Madina, nasabbut sin manga magtatarikh. Awn tumpukan sin Yahudi pagtawagun Banu Qaynuqa. Awn da isab pagtawagun Banu Nadir. Awn da isab pagtawagun Banu Quraydah. Nag-ula duun ha Madina, manga Yahud. Paghijra mawn sin Nabi sallallahu alayhi wasallam pa Madina, biya' nagsulut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, nagjanji' in Yahud ha Madina, bang kamu di' mabaya' sumud pa agama Islam, in kitaniyu peace. di' maglingug, di' magkalu, sampay magtulung-tabang pa hikarayaw sin kawman. Bang awn mamunu' mari katu', in kitaniyu magtulung-tabang. Banu Qurayza, Banu Qaynuqa, Banu Nadir. Sa' in Yahud, amun kiyakilahan dayn ha jaman sin nakauna Banu Israil sampay pa adlaw ini. Amun matugas, manglummi', matali manglummi', manglubus sin Islam. Na awn in parjanjian antara sin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam iban sin Yahud. Awn ha jaman sin Nabi natabu'. Awn didtu madtu hambuuk Yahudi magbaragang bulawan atawa kan maghinang bulawan. Maghinang bulawan. Manga kita diin manasal. Puas na naturun, timurun in hijab. Wajib na ha manga kababaihan maghijab, magtabun sin awrah. Awn hambuuk dayn ha manga asawa sin Ansar, miyadtu pa Tabuk. Miyadtu pa Tabuk. In Tabuk dayn ha jaman nakauna sampay pa bihaun Yahudi in nagkukontrol. Indonesia. Kuwan na kaw in katan product, Indofood. Indofood. Sinusulatan Indofood. In tubig sinusulatan halal. Sampay tubig, halal na sinusulatan pa halal. Indomie, Indo, Indo, katan sin Indofood product. Halal. 100% halal. Sumagawa' kublaan kaw, in sharika, in factory, in kuwan ini, amun sumud katan pa market, in tagdapu Yahud. Dayn ha jaman nakauna sampay pa bihaun, in nakakontrol sin market Yahud. Hambuuk in strategy sin sila. Ala kulli hal, in nagtatabu', mataud manga nagdarang ha Tabuk Yahud. Awn hambuuk magsasasal, duun ha Tabuk. Miyadtu na in babai Muslima, asawa sin hambuuk Ansar pa Tabuk. Duun ha Tabuk. Biya' niya na nagbichara in usug, amu magsasasal. Sa kaw ini, awn manga kaibanan usug sumul dimatung madtu pa pagsasasalan, amun yaun in babai bar-iman, Muslima, nagtatabun sin awrah. Nagbibichara iban sin usug magsasasal. Piyagliki-likian sin manga subul-subul Yahudi. Usug dayn ha manga Yahudi hambuuk babai Muslima. Sampay limingi' madtu bihan in babai ini pa manga kausugan. Paglingi' madtu pa kausugan, in hinang sin manasal hambuuk Yahudi ini, karna' naglilingkud, hiyukutan in duhul-duhul sin abaya atawa kan badju' sin babai ini. Duhul pa baba', hiyukutan sin Yahudi. Way ini kuway kiyananaman sin babai. Paghukut ampa hiyukut mari pa amu in taas isab sin badju' sin babai, bar-iman. Na, unu in namanan, unu in jimatu. Pagtindug sin babai, nalais na kailu', in tamungun pa taas karna' way na timuntun, nakagantung di ha liug sin babai. Similawak in babai, nangayu' tabang. Karna' biyukisan sin Yahudi in awrah. Limaksu in hambuuk bar-iman Muslim. Didtu da isab ha Tabuk dayn ha manga Ansar, bukun asawa niya, bukun family niya. Biyukisan sin hambuuk Yahudi paglaksu pagkawa' sin puddang. Liyaksuhan in hambuuk Yahudi sampay miyatay. Pagkita' sin kaibanan Yahudi, liyaksuhan yadtu na miyatay, limaksu isab in kaibanan Yahudi, liyaksu in hambuuk Muslim. Amun nanglagut, sampay napatay in hambuuk Muslim. Dimatung madtu pa Nabi sallallahu alayhi wasallam in suysuy in Yahudi. Hinang nila in bihadtu dagbus, declare ha Madinah sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, kadtuun in Banu Qaynuqa. Gumatun sila sin panghina' nila ha hambuuk babai bar-iman. Libut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam 15 adlaw. Sampay simurinder sila ha Nabi, piyaig sila sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha hula' Madinah, piyalaag sila. Paghulaan dugaing dayn ha hula' Madinah karna' sadja sin hambuuk babai. Kamaruan. Pagmartabat sin Islam. Sampay biyayta' yan ha Suratun Nur. Bang awn hisiyu-siyu babai, hisiyu-siyu manusiya', misan pa bariman, bang siya manuhuma ha babai bariman, way kiyasasakupan, nagzizina, naghinang mangi', tuhumahun niya sin hinang mangi', biya' ini sin pagzina. Ubus in babai yaun, babai bariman, way kiyasasakupan, unu hukuman sin sara'? فاجلدوهن 80 جلدة. Hipalubak sin sara' in nanuhuma yaun, bang wayruun upat saksi' nara niya, nanuhuma hadja siya, hipalubak 80, lubak. Karna' sin pagdipin sin kamaruan sin babai. Sampay dimatung hadis sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, dayn ha manga dusa malaggu' makajujana ha manusiya'. Amun pitu nasabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam dusa makajujana. Lamud na duun ha pag-iyanun قذف المحصنات. Bang awn babai bariman, way kiyasasakupan, naghihinang mangi', nagtatabun sin awra. Bang awn nanuhuma kaniya, in tau yadtu nakahinang sin salaggu'-laggu' dusa, amuna in mubiqat, makajujana kaniya. Bihan manga ummat muslimin, in paglaggu', in laggu' sin pagmartabat ha agama Islam. Bukun pa hat didtu hadtu. Hambuuk bunu' salaggu'-laggu' na awn di ha hula' Sham. Amun yan natutunaw bihaun, tiyunaw sin manga sila. Pamarinta sin Sham. Ha Amuriya. Kaingatan niyu bunu' na awn salaggu'-laggu'. Bunu' ha jaman sin Al-Mu'tasim Billah, hambuuk khalifa sin Dawla Abbasiya. Pasal sin hambuuk babai. Nasabbut sin manga sila magtatarikh, na awn in bunu' didtu Amuriya sabab pasal sin hambuuk babai. Tindugan sin Islam in kamaruan sin babai. Pangulliya kanila. Unu in jimatu? Awn hambuuk babai didtu Amuriya, hambuuk marayhati ku city atawa kan province sin Sham. Awn hambuuk usug dayn ha manga bukun Muslim duun ha Amuriya pagngānan. Naghina'. Hina' niya in babai ini. Ha jaman nakauna in Sham ha babaan pamarinta sin Islam in Khalifa Al-Mu'tasim Billah. Similawak in babai. Wa Mu'tasimah. Amura yadtu. ومعتصماه انطلقت ملء أفواه الصبايا لينتم، لامست أسماءهم ولكن لم تلامس نخوة المعتصم. Ini kahalan ta isab bihaun. Ha jaman nakauna hambuuk babai similawak, "Wa Mu'tasimah! O Mu'tasim, tabangi aku." Nangyu' tabang in hambuuk babai kan Mu'tasim. Khalifa, in khalifa di ha Baghdad, in layu' sin Baghdad madtu pa Sham panaun masafa ba'ida. Malayu' in distance. Wayruun diyungug sin khalifa, karna' wayruun duun in khalifa. Di in khalifa ha Baghdad. Sa' pagpuas sin kabulan, manga jamaa muslimin, dimatung in himumungan ini, in kalimat. Amun kalimat, "Wa Mu'tasimah," dimatung madtu pa taynga sin Khalifa Mu'tasim Billah pa Baghdad. Pagtungug sin Khalifa, awn hambuuk bariman babai nangayu' kaniya tabang karna' awn babai nausug nanghina' kaniya ha hula' Amuriya. Tipun in sundalu, in mujahidin sin Khalifa ha jaman nakauna. Biyunu' madtu in Amuriya. Nasabbut sin manga sila magtatarikh, in taud sin sundalu tipun hi Mu'tasim Billah, biyunu' in Amuriya. Dimatung na in duhul sundalu madtu pa Amuriya, in panagnaan u sin sundalu, way pa nakaig in duhul sin sundalu duun ha Baghdad. Ya Mu'tasim, biya' ini in kusug, biya' ini in alta' biyusug mu ha sundalu, in Muslim, in mujahidin, hipamunu' mu. Karna' sadja sin hambuuk babai? Naam. Karna' sin kamaruan sin babai, pagmartabbat kanila. Sampay nakaratung mismu Mu'tasim Billah miyagad. Sampay nasaggaw in usug ini. Piyatawag niya in babai. Amun nanawag-tawag kaniya. Laung niya, "Ya kaw Amatullah, bihaun yari na hi Mu'tasim Billah. Yari na hi Mu'tasim Billah bihaun. Amu in nangayu' kaw tabang kaniya." Bihaun, 100 anak Muslim nangangayu' tabang, wayruun makatindug. Manga kataw-taymanghuran, in maksud, in agama Islam liyaggu' in martabbat sin kamu kababaihan. Kahinapusan niya, awn pa mari manga 5 minit hati ku. Awn na diya na ba aku pasud. Nasabbut sin manga ulama, hambuuk pagmartabbat, panglaggu' kaniyu, kamu manga kababaihan, amu in siyara in ta'adduduz zawjat. Siyara di ha agama Islam in pagkalua. Pagpaasawa ha kabanahan sampay pa upat. Uy! Panglaggu' ha babai? Naam. Panglaggu' ha kamaruan sin kababaihan. Karna' ha jaman bihaun, dimatung hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam dayn ha manga alamat sin adlaw qiyamah, tumaud in babai dayn usug. Sampay hambuuk usug, equivalent kayman babai. Subay siya makaasawa kayman babai, ampa makabana katan babai ha dunya. Ampa masubu. Bang wayruun siyara in ta'adduduz zawjat, in pagpakalua, biya' diin in pagbana sin manga kaibanan ini? Sumagawa', pagkabichara ta sin parakala' ini, in pag-asawa, pagpataud di ha agama Islam, bukun biya' sin kiyabiyaksahan sin kamu. Amu mag-utung na hadja, mag-asawa na hadja. No. Masigpit in sarat di ha agama Islam. In kaadilan subay duun. In daus subay duun. Papagsibu'-sibuun in dagbus. Pagda bang awn duwa, tu, upat asawa sin hambuuk tau. Sa' in makasusa isab, hinang sin kaibanan biya' paglangug-langugan pag-asawa mataud. Hinang pangudjabaan sin manga kaibanan ta biya', sibu' da taga panghati man sin way, in pag-asawa nahinang bukun marayaw. Sa' dalam bihadtu, subay ta ini pasampay. Karna' kawajiban ini sara' sin Allahu Ta'ala, hangkan na laung sin hambuuk Shaykh, الإسلام لم ينشئ التعدد وإنما حدده. In Islam, wayruun nag-create, magpataud asawa. Bukun ampa piyaun sin Islam asal awn mataud. Ha jaman sin jahiliya, hambuuk tau mag-asawa sampay 10. Sa' in lingkat sin Islam, biyutangan bitikan, biyutangan had. Di' manjari limiyu lakad in hambuuk dayn ha upat asawa. Sarta' bang niya maasawa in upat, yaun in sara' biyutang hak kapatut sin manga kaasawahan. ولم يأمر به على سبيل الوجوب. Laung sin hambuuk alim. ولم يأمر به على سبيل الوجوب وإنما رغبه فيه. Damikkiyan in Islam, wayruun nangdaak ha mag-asawa duwa tu labay wajib. Way. Sa' biyayta' hadja in jari. Depende ha usug bang niya kagausan in kudra amun biyayta' sin sara', qualification biyayta' sin sara'. Sa' in makamulay sa' bang bichara in pagpataud asawa, in kamatauran asawa, mangirug magtuy. Atawa kan kamatauran mismu tau, bukun marayaw panayma'. Tuwan, pila hadja in kababaihan bihaun. Kakitaan nila in kabanahan nila nagzina. Kiyasakupan nila sampay nakapagzina. Sa' di' sila makalang. Di' sila magdugal. Sa' bang nag-asawa in bana nila nagpataud. Liyabay pa isab ha sara', malubung dunya pagdugalan nila. Hawnu marayaw magzina in bana? A'udhu billah. Kita' mu hingkat sin agama Islam. Atawa kan awn hambuuk babai. Budjang. Nakabana siya ha usug, taga bana. Taga asawa. Rijikian siya anak, liyasa siya, iyayura siya. Nakaanak siya, natarbiya sin babai ini, in anak niya. In babai, bang nakawat anak amu na in, amu na in bunga sin jantung niya. Hawnu marayaw maghula' in babai budjang ha babaan sin usug taga bana, taga asawa. Sarta' liyasa siya iban awn anak niya marayaw, dayn sin isa-isa niya kailung, lumaas siya. Pakain-pakain hadji sa himutang sin asu kampung niya, bukun ka mas malabi, marayaw duun siya ha babaan sin asawa, sin usug, taga asawa. Amu na kasi. Ini, di' nila di' aku experience, manga kataw-taymanghuran. Di' ini dagbus lingkat sin Islam. Dagbus ha pagpataud asawa, pagmartabat, panglaggu' kaniyu, o kamu kababaihan. Di' na aku magpahaba', manga kataw-taymanghuran, sabab in mawdu' ini di' na ambat salsilahun. In maksud, in Islam, liyagbu' tuud kamu, o kamu manga babaihan, hangkan pagsukur kamu pa Allah Ta'ala. Magsukur kitaniyu in ni'mat sin Allah, amu in salaggu'-laggu', amu in agama Islam. Mura-murahan, bang man in kitaniyu makatattap dari ha agama Islam, biya' uru na waktu sin kami yadtu, mura-murahan, Sheikh, awn biya' matali ku yadtu. Sure. Kalu mag-ijin kaw. Pagka in aku, hangkabilang biya' makaupat, bilang ilan ta na. Tiyap-tiyap dum Ahad, mari hambuuk Ahad, in mawdu' kissa. In hambuuk Ahad, biya' matali ku, tawhid. In hambuuk Ahad, kinalamud-lamud na. Raqaiq, manga biya' ini. Sure. In hambuuk Ahad, Tinubang awn manga kataw-taymanghuran taguru, mabaya' aku, invite ta mari. Di ha waktu. Mas mari. Suysuy na lang kung mabaya' aku man, mari. Unu aku, mag-izin kaw yan. Insya Allah. Mas mari. Na, pinabilang yadtu ya manga pamahala' na, mara waktu namu' ini. Ha waktu namu' ini, insya Allah. Tu mawdu' kalu matakil sin kita, awn tawhid, awn kissa, pure kissa katan. Insya Allah. Ini katu, lamud-lamud kay raqaiq pag-iman. Ini kaupat, bang awn manga suysuy mashayikh, mabaya' mari mag-lecture, na-invite ku sila, lamud kay sabdi katu. Mapag-una na pa tuan Jack, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Di' na aku magpahaba', mura-murahan, manga kataw-taymanghuran, di' na sadja. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan agama Islam, yadtu na laung ta, kiyarungugan natu' in pangadjian sarayaw-rayaw hinduun, amu in bilay niya katu' in dagbus sin paghambuuk sin manga sila ha waktu jahiliya, iban sin ha timpu sin Islam, bang biya' diin in kamaruan ini piyusaka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga bangsa Muslimin, tungud pa manga kababaihan. Sa' lingkat-lingkat yadtu, ya manga subay natu' yadtu, hatihun tuud marayaw, dungdungan marayaw, sabab karna' in manga siyara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun yadtu mahinang paghiluhala'. Sumagawa' bang natu' taliun marayaw, in yadtu gam mayan hikataas sin bangsa natu'. Labi-labi na tuud ha pangatud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban ha pangatud sin Islam, iban bukun sadja Islam sampay sin laung ta nag-aagama sin agama dugaing. Bang hadja kahatihan sin manusiya'. Na, tungud yadtu, pagka biya' manga natangbus na in, ini pangadjian na hinduun, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini hataman namu' na sin duwaa, ibalik ku mari pa guru natu' kalasahan, ini maghatam sin pangadjian natu' dunya. Insya Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل هذا الاجتماع اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. اللهم اجعلنا هادين مهديين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك، حربا على أعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. اللهم اجعل اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم. اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم. اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم. اللهم وفقنا إلى كل خير. اللهم وفقنا إلى كل خير. اللهم اجعلنا دعاة مهتدين. اللهم اجعلنا دعاة مهتدين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.